Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Берта, фӕрнӕйдзаг уыд абон нӕ равдысты. Бӕрӕгбон ӕрбахӕццӕ кӕны, цӕттӕ йӕм стӕм. Республикӕ ӕмӕ горӕты боны агъоммӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттыл ӕрныхас кодтой хицауады радон ӕмбырды. Цӕуыл ма дзырдтой ноджы? Нӕ бӕстӕйы фыццӕгтӕ, кӕсӕгтӕн холлаг кӕныны Беслӕны заводы хъомысӕн Уӕрӕсейы ӕмбал нӕй. Сӕ холладжы хӕрзхъӕддзинад та цымӕ куыд у, радзурдзыстӕм. Бирӕ скъолатӕ рӕвдауӕндӕттӕ ӕрмӕст Дзӕуджыхъӕуы нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн республикӕйы хъӕутӕй дӕр нӕм сластой ӕмӕ сын фӕнды мӕ зӕгъын бузныг. Зӕрдӕйӕ зӕрдӕмӕ сывӕллӕтты журнал «Ногдзау» та радон хатт ӕрвиты ӕххуыс ирон ӕфсӕддонтӕн сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынатмӕ. Цы дзы ис ӕрвитӕггӕгты хсӕн? Республикӕйы ӕмӕ горӕты боны агъоммӕ Хъесаты Колкайы уынджы рдыгӕй Терчы былгӕрон кӕронмӕ рацараздзысты. Бӕрӕгбон уыдзӕн хӕстӕгдӕр фӕлладуадзӕн бонты дыууын ӕртыккӕгӕм ӕмӕ дыууын цыппӕрӕм сентябры. Уый тыххӕй аппаратон ӕмбырды фехъусын кодта Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав. Куыстытӕ цӕуынц ӕхсӕвыгӕтты дӕр. Объект афойнадыл ма сцӕттӕ уа, уымӕй тӕссаг нӕу. Ныхас ма цыд эпидемиологон уавӕрыл. Низы бӕрӕггӕнӕнтӕ ивгъуыд къуыри нормӕйӕ нӕ ахызтысты. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды регионалон управленийы разамонӕг куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны ӕрвылазон кампанийы фӕлгӕты гриппы ныхмӕ прививкӕ скодтой 7700-йӕ фылдӕр сывӕллонӕн, 55 000 ӕмӕ ӕрдӕгмӕ ввахс хистӕр кары адӕмӕн. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тебиаты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, тагъд медицинон ӕххуысы дохтыртӕн цы уӕлӕдарӕс хуыйынц, уый мӕйы кӕронмӕ сцӕттӕ уыдзӕн. Регионы разамонӕг бӕрнадӕн бауайдзӕф кодта, фарстайыл куыст кӕй ныддӕргъвӕтин, уый тыххӕй. Дзырдтой терроризмы профилактикӕйы ӕппӕтадӕмон центры экспозици саразыныл дӕр. Бахъӕудзӕн ын дыууӕ мӕйы. Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы терактимӕ баст къамтӕ абоны онг ӕрӕмбырд кодтой фондзсӕдӕйӕ фылдӕр. Сергей Меняйло фӕбӕрӕг кодта, архив ӕппӕт террористон акты тыххӕй ӕрмӕджытӕй ӕмбырдгонд кӕй хъуамӕ уа. Зынгсирвӕзты ныхмӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ сбӕрӕг кодтой республикӕйы 60 ахуырадон уагдоны. Басгӕрстыты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ рабӕрӕг 783 фӕткхӕлды. Мониторингы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрад ӕмӕ прокуратурӕ расидтысты сентябры райдианы. Скъолатӕ ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕн сӕ фылдӕры фиппаинӕгтӕ аиуварс кодтой. Регионы разамонӕг Сергей Меняйло бӕрнон кусджытӕн бабар кодта мониторингы домӕнтӕм ӕркӕсын ӕмӕ сӕ сног кӕнын. Замечание, замечание рос. И у нас, да, мы по этому вопросу работаем уже вот 2 года, да, вот, ну и тоже вопрос задаю, а у нас же школы существуют не 2 года, а некоторые по 60-70 лет. Поэтому давайте совместными усилиями, да, будем приводить их в порядок. И еще раз хочу сказать, что, значит, компенсационные мероприятия, вы профессионалы в этом вопросе, да, их можно предусматривать, в том числе с учетом новых технологий сегодня. Апрелы Беслӕны байгом кӕсӕгтӕн холлагуадзӕн завод. Афӕдзмӕ дзы фӕнд кӕнынц уадзын 220 000 тоннӕмӕ хӕстӕг. Ӕмӕ кӕд нырма ӕххӕст тыхтӕй нӕ кусынц, уӕддӕр кондады бӕрӕггӕнӕнтӕ сты бӕстӕйы хуыздӕртӕ. Продукци ласынц Уӕрӕсейы алы регионтӕм. Заводӕн ис экспорты гӕнӕнтӕ дӕр. Нырыккон ифтонггӕрзты руаджы хӕрзхъӕд холлаг куыд аразынц ӕмӕ фидӕнмӕ цы нысӕнттӕ сӕвӕрдтой, уый тыххӕй радзырдтой ме мкусджытӕн. Холладжы хӕрзхъӕддзинадӕн ис ӕхсӕз бӕрӕггӕнӕны: протеин, сой, фосфор, клетчаткӕ, уымӕлад ӕмӕ фӕнычы бӕрц. Иууылдӕр нысангонд сты паддзахадон стандартты. Нормӕтӕм гӕсгӕ буаргъӕдты бӕрц сбӕлвырд кӕнынц лабораторийы. Ам продукцимӕ цӕстдард ис алы къӕпхӕны дӕр. Ацы швейцараг анализаторы фӕрцы та бӕрӕггӕнӕнтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсын бирӕ нӕ бахъӕуы. С помощью него мы определяем. Цы бӕрӕггӕнӕн нӕ фӕфӕнды базонын, уымӕн йӕ бӕрц ацы мигӕнӕны руаджы ӕхсӕз секундмӕ сбӕрӕг кӕнӕм. Химион мадзӕлттӕй пайдагӕнгӕйӕ та нӕ зӕгъӕм, сойы бӕрц базонынӕн бахъӕудзӕн ӕртӕ суткӕйы. Урсаг ӕмӕ фӕнычы бӕрц базонынӕн та химион анализӕн иу бон бахъӕуы. Ацы кубы мидӕг ис холлаг. Ифтонггарз ахӕм хуызы бӕрӕг кӕны, гранулӕтӕ куыд мур кӕнынц, уый. Продукцийы анализ ацӕуы бон цалдӕр хатты. Тестытӕ дӕр ын кӕнынц цалдӕр ифтонггарзы ӕххуысӕй. Лабораторийы ис микробиологийы хайад. Цӕттӕ продукцийы ӕдасдзинад бӕрӕг кӕны специалист. Корм, ну, во-первых, чисто Холлаг фыццаджыдӕр хъуамӕ уа цилиндрон хуызы рӕсугъд гранулӕтӕй сӕ диаметр ӕмӕ дӕргъ ӕмхуызон. Стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ хӕрзхъӕддзинад хъуамӕ паддзахадон стандарты домӕнтӕн дзуапп дӕтта. Уый тыххӕй кондады рӕстӕг басгӕрст саразӕм алы дыууӕ сахаты фӕстӕ дӕр. Заводы зӕрдӕ хонынц аппаратон агъуыст. Ацы монитортыл куыстуат фенӕн ис ӕнӕхъӕнӕй. Алы архайдмӕ дӕр цыфӕнды къӕпхӕныл дӕр ам цӕст дарыны фадат ис. Ардыгӕй скусын ӕмӕ ахуыссын кӕнӕн ис гӕрзтӕ. Отсюда мы управляем. Ардыгӕй фӕткдӕттӕм ӕгас заводӕн дӕр элеваторӕй райдай ӕмӕ цӕттӕ продукцийӕ фӕуы. Кондады ӕппӕт къӕпхӕнтӕм дӕр цӕст дарӕм. Хъуамӕ иу къуылымпыдзинад дӕр ма сӕвзӕра, аиуварс ӕй кӕнӕм рагагъоммӕ. Завод зӕгъӕн ис ӕмӕ дихгонд у дыууӕ хайыл. Иуы уадзынц холлаг кӕсӕгтӕн, иннӕйы фосӕн. Кӕрӕдзимӕ ницы бар дарынц. Уӕдӕ сӕ технологитӕ дӕр алыхуызон. Гранулӕтӕ кӕнӕн гарзы хъомыс у 15 тоннӕйы сахатмӕ. Кӕсӕгты корм аразы экструдер. Сахатмӕ рауадзы 10 тоннӕйы. Йӕ фӕрцы хомаджы муртӕй рауайы алыхуызон ас ӕмӕ формӕйы гранулӕтӕ. Цы кӕсагӕн ӕй дӕтдзысты, уымӕ гӕсгӕ. Диаметр нашего корма, он зависит от матрицы, которую мы устанавливаем на экструдер. То есть под давлением смесь выходит, сырье выходит через вот эти щели, скажем так, отверстия. На данное отверстие 1,8 миллиметров. Эта матрица у нас предназначена для мальков. Завод скуыста ацы азы апрелы. Сӕрды ацыдысты аттестаци ӕмӕ сӕ бахастой экспортгӕнӕг куыстуӕтты хыгъдмӕ. Ныр сын продукци ласыны фадат ис Абхази, Гуырдзыстон, Узбекистан ӕмӕ Илсиисӕн иугонды бӕстӕтӕм. Хъӕууон хӕдзарадмӕ цӕстдарды управленийы кусджытӕ сарӕзтой ветеринарон-санитарон иртӕстытӕ. Сбӕрӕг кодтой бӕстӕты домӕнтӕн кондад, ӕвӕрдад ӕмӕ уӕйкӕнынады ӕууӕлтӕм гӕсгӕ дзуапп дӕтты ӕви нӕ. Указанных стран в части производства хранения. Куыстуатӕн аттестаци ис ӕмӕ дыууын фыццӕгӕм августы бӕрнон кусджытӕ иртӕстытӕ скодтой холладжы фыццаг партийӕн. Бацӕттӕ йӕ кодтой Абхазимӕ арвитынӕн. Ветеринарон документты бындурыл системӕ Меркуримӕ хаст ӕрцыд ветеринарон сертификат балер кӕсаджы холладжы 20 тоннӕйы экспортӕн. Цалдӕр мӕймӕ заводӕн фӕзынд заказгӕнджыты егъау номхыгъд. Географи уӕрӕх у. Карели, Мурманск, Санкт-Петербург, Ростов, Краснодар ӕмӕ ӕрмӕст уыдон нӕ. Ам продукци уадзӕн ис суанг сӕрмагонд рецепттӕм гӕсгӕ дӕр. Заводӕн йӕ бон у кусын ӕртӕ сменӕйӕ, фӕлӕ дзы ныртӕккӕ ис дыууӕ. Ӕппӕты фылдӕр хъомыс афӕдзмӕ 210 000 тоннӕйы. Фӕнд кӕнынц ног кондадон фӕзуат байгом кӕнын. У нас очень большая территория. Нӕ территори тынг стыр у, райрӕзты фӕндтӕ дӕр нӕм тынг бирӕ ис. Фыццаградон хӕс у хӕдзарон фосӕн холладжы кондад фӕфылдӕр кӕнын. Ныртӕккӕ ӕвзарӕм куыйтӕ ӕмӕ гӕдытӕн холлаггӕнӕн аппарат. Ног ифтонггӕрзтӕ балхӕныны фӕдыл бадзырд ныридӕгӕн бафыстой. Йӕ хъомыс уыдзӕн 10 тоннӕйы сахатмӕ. Мигӕнӕнтӕ ӕрбаласдзысты афӕдзы кӕрон. Иннӕ азы райдиан та сӕ ӕвӕрын райдайдзысты. Хъуамӕ уалдзӕджы скусой. Сӕйраг нысан импорты раивд ӕмӕ бӕстӕйы хӕлцадон ӕдасдзинад. Холладжы заводтӕ Уӕрӕсейы ис, фӕлӕ ахӕм хъомысимӕ ӕрмӕст Цӕгат Ирыстоны. Ам продукци европӕйаг стандарттӕн дӕр дзуапп дӕтты. Дзӕзойты Фатимӕ, Томайты Алана, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстон хабӕрттӕ. Сывӕллӕтты журнал «Ногдзау» дарддӕр ӕххуыс кӕны сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн. Редакцийы разамынд ӕппынӕдзух Бӕззаты Еленӕйӕ фӕрсы, ӕфсӕддонты тынгдӕр ныртӕккӕ цы хъӕуы, уымӕй. Уый Донецкы областы ӕххуыс байуары ирон батальонты хсӕн. Фӕстаг хатт арвыстой хостӕ госпитальмӕ. Ныр та хими ӕмӕ уӕлӕдарӕс. Ӕфсӕддонтӕ ма сӕхӕдӕг бацагуырдтой бынӕттон прессӕ ӕмӕ литературӕ. Уый руаджы сӕхи сӕ хӕдзӕрттӕм хӕстӕгдӕр ӕнкъарынц. Ӕрвитӕггӕгтимӕ ма ӕнӕмӕнг ис сывӕллӕттӕй фыстӕджытӕ дӕр. Акци «Письмо солдату» арӕзт цӕуы республикӕйы ӕппӕт скъолатӕ ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты. Йӕ сӕргълӕууӕг нӕ землячествойӕн Бӕззаты Еленӕ имӕ мах фыццаг хатт нӕ ӕмдзу кӕнӕм. Мӕнӕ куы райдыдтой хабӕрттӕ, уӕд, зӕгъӕм, ногдзауӕн уыд юбилей, ӕмӕ йӕ сбӕрӕг кӕныны бӕсты цы фӕрӕзтӕ нӕм уыдон, уыдонӕй балхӕдтам хостӕ ӕмӕ сын сӕ арвыстам, уый тыххӕй мӕ уӕд сӕ хъуыди. Ныр ацы хатт афтӕ загъта, ома хостӕ нӕ нӕ хъӕуы, фӕлӕ, дам, нын рарвитут, сӕхимӕ цӕмӕй базилой, ахӕм дзаумӕттӕ. Мах сӕ ӕрцӕттӕ кодтам. Фыццаг нӕ фӕндыд, цӕмӕй ома нӕ редакци йӕхӕдӕг ӕрӕмбырд кӕндзӕни, фӕлӕ нӕ социалон хызты ныффыстам, ома ахӕм фӕнд нӕм ис, арвитын та нӕ лӕппутӕн, Фыдыбӕстӕ чи хъахъхъӕны, уыдонӕн, нӕ бон цы у, уыдон. Ӕмӕ бирӕ скъолатӕ рӕвдауӕндӕттӕ ӕрмӕст Дзӕуджыхъӕуы нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн республикӕйы хъӕутӕй дӕр нӕм сластой ӕмӕ сын фӕнды мӕ зӕгъын бузныг. Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕ фӕуӕлдӕр кодтой сӕ профессионалон цӕттӕдзинад. Ахуыртӕ арӕзт ӕрцыдысты проект «Содействие занятости»-мӕ гӕсгӕ. Сӕрмагонд курсыты бацархайдтой 15 ахуыргӕнӕджы ӕгас республикӕйӕ. Сарӕзтой сын семинартӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ирон ӕвзаджы кафедрӕйы кусджытӕ ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты специалисттӕ сын бакастысты лекцитӕ. Курсыты ӕппӕт архайджытӕн дӕр радтой паддзахадон дипломтӕ. Курсытӕм ӕрбацыдтӕн, уый тыххӕй мӕ мӕ фӕндыди мӕ зонындзинӕдтӕ фӕхуыздӕр кӕнын, фӕныфсджындӕр уӕвын, уый тыххӕй мӕ йӕ зыдтон. Мӕ филологон зонындзинӕдтӕ хорз сты, фӕлӕ ирон ӕвзаг цӕмӕй парахат кӕнон, цӕмӕй йӕ иннӕтӕн уарзын кӕнон, мӕ бонӕй дӕттын уа, уый тыххӕй мӕ хъӕуы хуыздӕр методикӕ, хуыздӕр зонындзинӕдтӕ. Уӕлӕмхасӕн профессионалон программӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг арӕзт ӕрцыд национ проект демографимӕ гӕсгӕ. Проекты нысан у республикӕйы ахуыргӕнджыты квалификаци ӕмӕ цӕттӕдзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнын, мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ райрӕзты фӕрстытыл бакусын. Программӕмӕ бацӕуыны фадат ис астӕуккаг ӕмӕ уӕлдӕр ахуырад кӕмӕ ис, уыдонӕн. Дзӕуджыхъӕуы скъола-интернаты ӕрымысыдысты Дагестаны адӕмон поэт Расул Гамзатовы. Йӕ номыл сарӕзтой сӕрмагонд мадзал. Ацы аз Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц зындгонд поэты райгуырды 100 азы. Фӕсивӕд сӕхи бӕстонӕй бацӕттӕ кодтой. Кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, зындгонд фыссӕджы боныгӕй ист скъуыддзӕгтимӕ сарӕзтой равдыст. Мадзал ма срӕсугъд кодтой дагестайнаг чызджыты кафтӕй. Ӕз архайдтон сценкӕйы, дзырдтон ӕмдзӕвгӕ, ӕз цӕттӕ кодтон Расулы Гамзатовы бӕрӕгбонмӕ. Бирӕ цӕттӕ кодтон ацы бӕрӕгбонмӕ. Ацы мадзалы архайынц ӕхсӕзӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм ӕхсӕзӕм къласӕй иуӕндӕсӕм къласмӕ ахуырдзаутӕ. Йӕ нысан у адӕмты кӕрӕдзиуыл бӕттын, цӕмӕй ӕмдзӕвгӕтӕ дзурын зоной, ныхасы рӕзтыл кусой ӕмӕ кӕрӕдзимӕ хӕстӕгдӕр куыд уой адӕмтӕ, Кавказы цӕрӕг адӕмтӕ, афтид Кавказы цӕрӕг адӕмтӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр адӕмыхӕттытӕ. Ног Бӕтӕхъойы хъӕуы цӕрджытӕ сбӕрӕг кодтой сӕ хъӕуы 100 азы юбилей. Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ ацыдысты гом арвы бын. Ацы бонмӕ бынӕттон цӕрджытӕ рагагъоммӕ бӕстонӕй цӕттӕ кодтой. Арӕзт ӕрцыдысты цымыдисаг хъӕзтытӕ, дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ, спортивон ерыстӕ. Бӕрӕгбон ма саив кодтой концертон программӕйӕ ӕмӕ бӕркадджын фынгтӕй. Сӕ циндзинады цӕрджыты фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты кадджын уазджытӕ дӕр. Фӕзыл фӕсивӕд бӕхтыл дугъы уадысты. Чызджытӕ, ӕрмдӕснытӕ быдтой алыхуызон рӕсугъд дзауматӕ. Уазджытӕн ма равдыстой киноныв «Сюрприз». Кӕронбӕттӕны та цӕрджыты бахъӕлдзӕг кодтой ирд салюттӕй. Хорздзинад адӕмы кӕрӕдзийыл бӕтты. Ӕмӕ мах дӕр абон ууыл кусӕм, цӕмӕй адӕмы зӕрдӕ бахъӕлдзӕг уа. Ӕнус гыццыл нӕу. Абон Бӕтӕхъойыхъӕуыл ӕнус сыххӕст ис. Ӕмӕ ма дарддӕр дӕр бирӕ ӕнустӕ мын афтӕ рӕсугъдӕй, ноджы рӕсугъддӕр йӕ адӕм куыд цӕрой, Саухой зӕгъӕд. Абон у стыр бон, Ног Бӕтӕхъойыхъӕуы сыххӕст ис 100 азы. Ӕмӕ хорз хъуыддаг бакодтой ӕмӕ сын стыр арфӕтӕ хъӕуыхицауӕн дӕр, хъӕуы цӕрджытӕн дӕр, Ходы мыггагӕн дӕр, кӕцытӕ мӕнӕ абон скъолайӕн дӕттынц Ходы Камалы ном. Мӕ уый у мах мыггагӕн тынг ӕхсызгон. Уӕрӕсейы хъӕбатыр Андрей Днепровскийы ном ссарыны кадӕн Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой ӕрвылазон ерыстӕ фехтованийӕ. Фыццаг бынаты рахӕцынмӕ ӕмӕ дӕсныйад сфӕлхатт кӕнынмӕ нӕ республикӕмӕ ӕрбацыдысты спортсменкӕтӕ Ростов ӕмӕ Краснодарӕй. Ерысты бацархайдтой сӕдӕмӕ ввахс ӕрыгон чызджы, азтӕй ӕхсӕрдӕсазон кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Ӕвдыстой рӕстдзӕвиндзинад ӕмӕ тагъд арӕхстдзинад. Цӕмӕй рамбулой, уый тыххӕй та сӕ хъуыд къаддӕр рӕстӕгмӕ фылдӕр рӕхуыстытӕ акъуырын. Мне нравится этот вид спорта. Ацы спорты хуыз мӕ зӕрдӕмӕ уымӕн цӕуы, ӕмӕ дзы хъӕуы ныхмӕлӕууӕджы асайын ӕмӕ йыл хинӕй рацӕуын. Ома дзы уӕлдай тыхджын уӕвын нӕ хъӕуы, фӕлӕ дзы хъӕуы зондджын уӕвын, хъуыды кӕнын, арӕхстджын ӕмӕ хин уӕвын. Дети начинают приходить, появляться, уже больше групп становится. Соревнования как бы региональные, но по ним мы, конечно, собираем нашу команду, формируем и на более высокие соревнования российские выезжаем. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ дзӕбӕх уӕд ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.